Ko wai a Ruaimoko, Māmā? Ruaimoko, ko ia te pōtiki o Ranginui rāua ko Papatūānuku. Kei roto tonu ia te kōpū o tōna whaea, ko ia te atua o ngā pahū, o ngā rū. Rūnui, rūroa, riunui, riuroa, ruanui, ruaroa. Te rū i riu, te rū i te rua, te rū i mokotia te riu, i mokotia te rua, i mokotia. Ruaimoko, Ruaimoko, Ruaimoko. Ko tōnuku koa te tihi o Ōrangi. Ka tōnuku e rere rā taki atu, taki mai ngā wai o Waitaki e rere rā. E rere rā taki mai ngā waipuke i aku kamo e rere rā. Aku kura ki te hau Nāku i tiki i te pōuriuri I te pō tangotango. I a Hine Manuhiri, i a Ruaimoko e tuki rā i te whenua. Rūnui, rūroa, riunui, riuroa, ruanui, ruaroa. Te rū i riu, te rū i te rua. Te rū i mokotia te riu, i mokotia te rua, i mokotia. Rua i moko, rua i moko, rua i moko. Ka tanuku koa te tihi o Aorangi, ka tanuku. E rere rā taki atu, taki mai ngā wai o Waitaki, e rere rā. E rere rā taki mai ngā waipuke i aku kapo, e rere rā. Aku kura ki te.